Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki Channel a Turkey gamsunga mi tampin kiphinna aneiyin, hijeh a chu gam ni jong hi nasatah a kiboina ahung umdoh kit e ti ahin. Hiche chungchang ho hi hin sei u hitin, koi gam le koi gam chu kiboi a, tuchan geiya hi ipi bol a Turkey gamsunga hi mipi ho hin nasatah a kiphinna anei u ham ti ho hi hin sei u hitin, vannoi leiset hi apha behseh tapon, tulai hi ivetna hile mun jat chom chom a kinahna, kidouna, kithana hiche ho hi atam lheh jeng tan. Hichea ihin sei ho, video jat chom chom ihin sei ho jong hi mi boina ngen tobang type ma hung kisei a, hiche lai bou hi GPT hi thil phachom tah khat ahi tia ihin sei bou hi ahin, adang ho hi boina ngen jeng, boina ngen jeng hi hung kisei ahin, chulai a jong hi gave leu chun, mun jat chom chom a hi tua hi Turkey gamsunga hi mi alag alag a hung potdoh uva hiche imu diu ahin, hitia hi kiphinna ho anei uva, lamlen ho hi gari jong lhai thei talouva, hitia chu nasatah a kiphinna Turkey gamsunga hi aum tai tia jong hi mu ahin, mipi ho jong hi ivetna hile chun vet jou jou jong um talou ahi hiche, ajeh chu amaho eihon jong hiche ho hi, eihon jong itiem khat a Christian hon ihou khat chu mi khat in hin dem hen lang hin suhset go le hiche tobang type chu ahin, tu chunga akiphinna jong hi hiche tobang hi ahin, hichea jong hi gave leu chun hiche pa hin tua Muslim ho, eiho, Christian ho a chu Bible itiuvin, aban le Hindu ho a chu Gita kiti ahin, ahinla hiche Muslim ho a hi Quran kiti ahin. Hiche ana halpeh u ahin, hiche, Muslim ho Bible ti ding ahitan, hettheina diuvin Bible ga tiu tin. Hiche, Muslim ho Pathen houna lekhabu hi hiche pa hin ana halhah peh in. Hiche jong chu ahalhah jong chu Sweden ho, Sweden mi ahin, ama hin, hitia chu Sweden gamsunga Turkey ho embassy maiya hi hitia hi ana halhah ahi tia hi mu ahin, hijeh a chu mi tampi hin tu chunga hi kiphinna anei uva, Sweden gamsunga, Muslim ho jong hin kiphinna anei uva, aban le Turkey gamsunga, Turkey mipi ho jouse jong hi lamlen a hung potdoh a nasatah a kiphinna anei u ahi ti ahin, hichea jong hi article jat chom chom ho gave kit leu hen, hichea jong hi, nasatah a kiphinna ho jong mun jat chom chom a hitia hi kijih ahin. Ahinla hiche chungchang ho hi, akijih dan ho hi tua hi Sweden ho jong hin nasatah a, Sweden gamsunga mipi ho jong hin nasatah a hiche Turkey lamkaipa chunga hi lunglhai lou pehpeh u ahin, masanga pat a ana lunglhai lou ahin, ajeh chu tu chunga hiche Sweden in Bible tile hen Quran ana halhahna chungchanga hi masanga jong hichepa hin agamsung uva Sweden gamsunga hi, hitia chu Quran ho hi ana halhah got jing ahin, ahinla Sweden ho hin, Sweden police hon ana kham uve ti ahin, ahinla tua hi Sweden ho jong hin phalna apeuvin, hitia chu ana halhah sah uve ti ahin, hichea hi gave leu chun Sweden allowed ti ahin, amahon Sweden hon jong tu chunga hi phalna apeuvin, hitia chu ama jong hin, Turkey embassy maiya hi gache a, hiche, Muslim ho Quran hi aga halhah, hitia chu aga halhah in ahile, hichea kona chu, Muslim mipi ho hin kahouna ja pouve, kahou hi imacha a nagel pouve tia hi lunghang uva Sweden gamsunga Muslim um ho ahin, ahilouva ahile mun jat chom chom a tua hi, Turkey keu hitalouvin, hitia chu Jordan ahin, aban le Afghanistan ahin, Arab ahin, Saudi Arabian ahin, mun jat chom chom a Muslim ho umna jouse country ho hin tua hi kiphinna nasatah a anei uve tia jong hi asei uvin, aban le hichepa jong hi hin pedoh uvin, akhuti louva ahile, hiche religion chungchanga jong hi, ichan ham khat kinopmona hung um ding, boina sangtah jong hung lhung maithei ahi ti chan geiya jong hi asei uve ti ahin. Ajeh chu hiche vai, map neocha gave leu hen het thei diuva chu, hiche map ahin, aban le Turkey hoilai ham tile hiche Turkey ahin, hiche Turkey a kona hiche Turkey hi amin akhel phat uva, hitia hi amin kijih ahin, ihet them diu katahsan in. Hiche Turkey a hi tua hi mi tampi hin Istanbul dunga jong hi nasatah a kiphinna anei uva, hitia chu, kahou ajalou, hichepa hi gotna akipeh louva ahile, phat kit tengle adang hon jong hiche tobang jalou tah a natohna ho hi ahin nei kit diu ahi tia hi mipi hon kiphinna anei uva. Aban le Sweden chu hoilai ham tile hiche Sweden ahin, hiche Sweden hi ihet theina diu khat chu ahile Sweden hin tu chunga hi ipi bola phalna apeh uva, Sweden mipi, Sweden pa hin tu chunga Korean ho hi ahal lhah jeng ham, hiche, Turkey embassy maiya hi ipi bola phalna apeh uva agahal lhah sah u ham ti ahile, phat masa a jong chu ihet diu ahin, hiche hi Russia le Ukraine ahung kiboi a chu, Russia le Ukraine jong hi iti kiboi ham ahiloule, Russia in ipi bola Ukraine hi attack abol ham ti ho chu ihet soh kei u ahin, hiche Ukraine hi NATO a alut got jeh a chu Russia in attack abol ahin. Hitia chu attack ahin bol jou phat a hi Finland le Sweden jong hi ichan ham khat a tu chunga Ukraine ho umdan ho, Russia in Ukraine ahin attack ho avet nauva ahile kicha ahitauvin, ama gam teni jong hi kicha a, achang le jao pouvinge tia hi asei jiu ahinla, Ukraine, Russia in ahin attack tahtah a, Russia hi hiche Ukraine gamsunga ahung kitan den phat a hi, hiche hi phat kilem pen ahi ti tobang taima hi, Finland le Sweden jong hin agangthei pen a kihouto uva, amani hin lekha ajih uva, hitia chu NATO a hi ana pehlut ahin, NATO a jaona dinga hi lekha ana pehlut ahin, hiche lekha ana pehlut nauva hi NATO gam adang ho hin phatsahna anei soh kei u ahitan, ahinla hiche chungchanga hi Turkey in block abol ahi. Hichea hi Turkey in block abol a, Sweden le Finland hi, tutua vang hichea hi, NATO member a hi jao thei ponte tia hi Turkey hin block ana bol ahin. Hijeh a chu Finland le Sweden jong hin hiche, Ukraine le Russia kiboi kah a hi, NATO a lut man teitei ding tia hi pan nasatah a alah jing u ahin, ahinla Turkey in a block jeh a chu imacha asei theilou ahin. Hijeh a chu Finland le Sweden jong hi ichan ham khat Turkey chunga hi alunghan nau um ahin, hijeh a chu tu chunga hi hichea, Korean hallhapa hi phatsahna ana nei uva, hitia chu ana hallhah sah u, amaho jong hi Turkey chunga alunghan phat uva chu hichea ahallha dinga kigong jing pa hi tu chunga hi phalna apeh uva, hitia chu ama jong hin ana hallhah ahi ti ahin. Ahinla hiche ahin hallhah jouva hi tua hi Turkey leader pa hin ipi sei kit tam tile, Turkey leader pa hin aseina a chu ahile, tua hi Sweden le Finland hi, NATO a kijaosah mong mong taponte tia hi asei ahin, hichea hi Turkey President said no support for Sweden NATO bid ti ahin, ti chu Sweden hi NATO a ahung lutna dinga hi Turkey a kona vang kinepna aum tapoi. Hichea hi Turkey in itih lai hijongle Sweden hi ka block jing ding, NATO a ka lutsah lou ding ahi tia hi, tu chung Turkey President pa jong hin phondohna anei tai ti ahin. Aban le hiche Turkey le Sweden hi masanga patna kilungnopmo jing u ahin, Sweden le Turkey kilungnopmona jong hi Phat masa a jong chu Turkey gamsunga attack aumin, hiche thingnoi ho hin hiche lang ho se hi gamtum asem go uve tia chu ana sei u ahin, hichea hi Muslim mama ahi vang uva chu hiche lai lah area ho hi Muslim chom ahiuvin, hijeh a chu amaho jong hin hiche lai lah a hi country adel u ahin. Hiche country del thingnoi ho chu Sweden ho hin akithopi e tia hi Turkey hi Sweden chunga hi masanga patna lungkim lou ahin. Ahinla tua hi Sweden NATO a hung lut gotna ahile Turkey in hiche ho mangcha chu ana block jing jeh a chu Sweden jong hi ichan ham khat na lunghang a tu chunga hiche tobang thilsoh ho, Ukraine ho hi ana hallhah sau ahi ti ahin. Ahinla tua hi Sweden le hiche Russia hi gave leu hen, amani hi border hilou ahi, amani hi, hiche Sweden hi Russia toh border hilou hel ahin. Itiham khat na Russia hin Sweden hi attack go tan lang le chun, amasa a hi Finland ahin bol masat ding. Finland ahin bol jou teng le bou chun Sweden hi hung lut thei ding ahin. Hijeh a chu Sweden te hin imacha ho asah lou ahin. Ahinla tua hi Finland a dinga hi ichan ham khat na kichatna hi hung sang kit a. Hijeh a chu Finland hin tua hi Finland leader pan asei kit na chu ahile, tua hi Finland hin Sweden jao louva Turkey a, hiche NATO a lut ding hi lampi kingaito ding ahitai tia jong hichea hi gave leu chun, without Sweden tia hi, hichea hi Sweden jao louva Finland in atum beh a NATO a lutna dinga hi lekha kithahpeh ding ahi ti chan geiya jong hi asei kit tai ti ahin. Ahuti ahile chun tu le tu a hi Finland a dinga jong hi kichat um mama ta hi Turkey in aphat chenga Sweden le Finland in lekha athelut pen chu ablock jing a, Sweden jeh a Finland jong akitan jing ahile chun Sweden a dinga chu khuti tah a boi lou ahin, ahinla Finland a dinga hi ichan ham khat na hi boi ahi jeh a chu Finland hin Sweden jao louva NATO a hi lekha athah beh a kipelut ding ahi ti chan geiya jong hi thuseina ana nei tauve ti ahin. Chule NATO ho jong hin tua hi hiche langa Turkey agalah sang uva jong hi amaho hin Finland le Sweden hi NATO jong hin adei jo ahin, ajeh chu ami a iti jongle amaho mi toh hin hiche Sweden, Finland kiti ho hi NATO member dang ho toh jong amel u kilou, chule achondan ho jong kibang. Aban le hiche agam ho jong hi ivet nai le chun Turkey hilang pi ahin lah sang uva hilang hi alah uva ahile chun NATO a dinga jong hi ichan ham khat aton johna diu lampi jong um. Chule NATO member ho jong hin masanga patna Turkey hin aphat chenga NATO member asuhboi jing jeh a hi Turkey nodoh theina ding lampi ho jong hi ahol jing e tia jong chu video kana sei masat ho a jong chu kana sei ahitan, tua hi ita hi ahung kiboi jing ahile NATO member ho hin thulhuhna thah hin la kit mai thei u ahi ti ahin. Hiche thulhuhna thah kiti pen chu ahile Finland le Sweden hi accept bol a, hita chu Turkey joh hi ahin nodoh mai thei u ahi ti ahin. Tuchan geiya hi NATO member ho hi punbe ahin, hita chu NATO member a kinodoh hi khat jong um nailou ahin. NATO member ho hin hiche tobang pan chu ahin lah uva, Sweden le Finland hi ahin lah lut uva, Turkey ahin nodoh uva ahile chun NATO history a dinga jong hiche hi amasapen hinalai ding ahi ti chu neokhat tunia Turkey gamsunga mipi tampin kiphinna anei uva, lamlen jong ong louhel a, gari lhaina ding jong ong louhel ahitai, bitchetna protest abolna ho ajeh iga het theina diu le ipi jeh a mi tampin kiphinna anei a, Sweden le hiche Turkey hon ichan geiya kinopmona anei uva, ipi jeh ham ti ho ihet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in seithei ho hi chuchan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, muntina tu le tu a hi hiche chungchang hi ha kisei chule tua hi ahou abih ho jong hi iga vet nai le chun Sweden le Finland ho hou tahin, hiche NATO member dang ho hou jong hi kibang thim ahin, ahinla Turkey bou hi, Muslim country hi chule, NATO lah a jong hi achom beh dan a hi ga um ahin, hijeh a chu, tu chunga NATO ho hin hiche Sweden le, Finland hin lut intin Turkey joh hi hin nodoh maithei ahi ti ho, hiche chungchang ho ihet theina diuva iga kihilchet theinau chan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.